Ndibamba ngazo zozibini kuwe Jessica studio ndikwazi ubuyiselana kwimbukeli ekhaya. Ndilapha kwiholo yesixeko eGqeberha namhlanje ke mbukeli abafundi kuzwelonke bebanga lokugqibela bachophela imviwo zabo zokuphela konyaka. Ukanti ke iphepha lokugqibela bachopheleyo liphepha lesithathu ngolwimi lwesiNgesi. Ngoku ndizawuthi ndithethe nomphathiswa wezemfundo kweliphondo umhlekazi uFundile Gade ukuva ukuba belisebe bazilungiselele njani na imviwo kweliphondo. Mhlekazi uGade siyakwamkela kwiindaba zeMpuma Kapa TV. Siyazibulisela nathi kubasasazi nababukeli nabantu baseMpuma Koloni. Mhlekazi uGade kasixelele ukuba imviwo nizilungiselele njani uqinisekise ukuba eliphondo lifumana iziphumo ezithe xhaxha kunonyaka ophelileyo. Selisebe lezemfundo akukho nto singayenzanga ebesifanele basiyenzile. Abantwana ababhalayo imviwo zika grade 12 bayi 117,000 plus kula 117,000 i-15,000 plus ngaba bazi part-time students, part-time candidates, i-full-time candidates zi-103 there. Ithethe ukuthi ke loo nto kuzafuneka ngosibe nendlela yokuqiniseka into yoba njengoba silelinye lamaphondo elinabantwana abaninzi ababhalayo imviwo zika grade 12. Okokuqala kuqiniseka ngesecurity yamaphepha, okwesibini kuqiniseka ngefuture yabantwana babantu, okwesithathu kuqiniseka ngeintegrity yeprocess ukwenzela uba kungabikho nto izawubangela into yobana imviwo zibe ne-question mark. Kodwa ndingatsho into yokubana njengoba besele sitshilo ngaphambili iphondo lethu leMpuma Koloni lelinye lamaphondo ngoku ilizwe lizawujonga kulo uba lizawuqhuba kanjani, kuba into ebangela nditsho kwezi trial examinations sisuka kuzo lelinye lamaphondo elibe performa bhetele kunamaphondo amaninzi. Singu-82.4% kwi-trial examination, nto leyo ke eyimbali engazange yabakhona eMpuma Koloni. I-trial examinations alapha zange zakhe zamgqitha u-75%. Now kodwa ngoku singu-82.4. Into ethetha ukuthi ke baya abantwana emaphepheni namhlanje bene-foundation estrongo ka-82.4%. Naxa ujonga i-system zethu ngabanye babantwana ke ngokwalapha kuthi eMpuma Koloni abastrongo kakhulu, aba bastrongo kunaba balonyaka kupheleyo. So into ethetha ukuthi ngamanye amagama nala 85% bangakhe bamgqithe mhlawumbi ngepesenti okanye ngepercentage ezimbini xa ujonga imeko le bebesuka ngayo kwa grade 8 ukuzotsho ngoku kwa grade 12, because ngaba bantwana bebeqalwe iCovid aba at grade 8. Sabalungisa ke indlela yokuqhuba kwabo kule journey yabo ye-12 years bayigqibezelayo kule nyanga. Kodwa ndingabathembisa nabantu baseMpuma Koloni uba urhulumente wenze kangangoko anako, and nee-departments ezisincedisileyo kakhulu ngakumbi kule nto ine-psychosocial services. Isincedise kakhulu department yaka-social development, local government isincedise kakhulu kule nto yendlela, Department of Transport kule nto yeScholar Transport, Finance usincedise kakhulu kule nto yokuncedisa ekuresourceni abantwana. Urhulumente i-Premier's Office isincedise kakhulu ekuqinisekeni into yobana yonke into ime ngendlela. So ndingatsho ke into yokubana at least we are very proud of that cohort of learners that are going to write examinations now. Currently we don't have an incident. Sikwazile ukwenza i-school based assessment sibe ngu-100% submissions zazo, so awunangxaki enento edibaniselene nezikolo ekusubmithweni kwamanqaku wabantwana across all subjects. So yonke nje ndihamba kakuhle. Enkosi kakhulu ngexesha lakho mphathiswa. Enkosi kakhulu. Lowo ke ibingumphathiswa wezemfundo umhlekazi uFundile Gade esitsho ke sithi imviwo bazilungiselele kakuhle akho maginxe-ginxe, yaye umyinge balindele uba abafundi baphumelele ngawo kulonyaka ngumyinge ka-85%. Jessica, ndizibuyisela kuwe studio ezindambo.